na guys, matay hapon ta ninyo. Kabalo mo unsay akong gikaon ron? Kaunon ron? Ginamos with kamatis. Uso talong na nilaga. Oh. Isda. Oh, so good. Nga unta. Pog, syempre, di mawala ang rice. Rice forever. Nga unta ninyo guys. Makinamot ako karon guys kayo. Talong man og ko ang og diri sa ginamos. Ala na siya. Nakung ba na mo tan-aw na sa ako kaon. Pero okay ra na. Namiss ninyo ninyo. Magkaon og kana o. Kinamos, talong. Kinamos og talong. Pwede nga git ko guys. Gilutom git ko guys. Hindi kami nagputos og isda ba. Sakit na tiil. Tumindog pero okay ra. Kailangan magtrabaho para sa ekonomiya. Kamatis. Saw-sagol sa ginamos.